بعد علينا وعلى أرتهم الصالحين والسجد والإيمان الخالص بل يمتنا الكامل بأن يدع الصادق صادقا والمقال تمر في حزبة قرآن الإيمان وآمن فزانا بلف البياض العيلات أنشاء الإسلام أفرح قلوبنا بلنشر صوت عن قريب الزمان وبنشر صار النور بكمال رواج بين العالم الإسلام وسلمنا وسلم ديننا وسلم سارع النور وتبدع من تجاوز الملحدين وارزقنا وارز أستاذنا وارزقنا نور وارفاتنا السلامة والعافية للدين الدنيا والآخرة بشف أمرادنا وزوران شاننا ومن كل دار واجعلنا وجل من الحامدين الشاكرين دائما أبدا آمين والحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه آمين يا معين الحمد لله رب العالمين تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة اللهم صل على Allah kabul etsin. Böyle şevâd-ı nebiyyim cümlemize mahsar buyursun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad. ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخنعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم بحق القرآن وبحق من أنزل عليه القرآن نبر قلوبنا بنور الإيمان والقرآن واجعل القرآن شفاء لنا من كل داء ومؤنس لنا في حياتنا وبعد مماتنا واجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا ومن النار سترا وحجابا وإلى الجنة رفيقا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك ورحمتك يا أكرم من أكرمنا ويا أرحم الراحمين اللهم بلغنا وتلنا إلى روح سيدنا شفينا مولانا عبد محمد صلى الله عليه وسلم وإلى رواج إخوان الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح آله وأولاده وأصحابه وجميع ذرياته خصوصا أستاذنا بن الزمان صلى الله عليه وسلم وخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي المرتضى وإمام الحسن والحسين باشر مبشرة الحمد لله عباس أصحاب الشهداء الأهود رضوان الله أيوب أنصار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أبو أستاذنا بن عبد القادر الجيلاني إمام شعر مسؤول سائر أولياء الله وترصائب إلى ترصائل النور سنتا أبو صالح صافي أمر وصاف حج صبري مستد مصدر بأجدتنا طاهري طاهري زبير جيلان بايرام علي أشار زد سليمان بعد مصر الله عنه ومان مزدور عن إلى طلبة رسائل مصدر اشترافات Sıfadı mesul olan bütün hemen ve varlığı mesul olan ve Savda, Hacı Hafız Efendi, Abul Mehmet Efendi, onları Mustafa Gül ve diğer nur talebeleri ve ile Erbay'ı Ahmet Fuat, Mustafa Osman'ı, Zıvısını, Efendimiz'in talebeler, Mehmet Beyzi, Ahmet Feyzi, Nazır Zıddık, Süleyman, Mustafa Yunan var. Adım dedi mi? Beyzer, Sabri, Kavuslar, Ceylan, Sıltı, Süleyman onu söyledi. Mesela Tarık Salim'e, Hemen Havadır'a, Pili Yusuf Mustafa ve Rüleyman, Bahrizmet Pınar'dan, Muammer Efendi, mesela Rüleyman, cümle bizim evlatlarımızın ruhları için El-Fatiha. Kimse kalkmasın, oturduğumuz yerde kalkmasın, şey, dondurma geliyor. Hiç kalkmayın. Bu kadar kimseye, nerede gireyim ben?
kendini terbiye etmiş oldun. Öyle değil mi yani? Hayır, bak sen böyle seyredim yok sarılmaya. Geçen gün mektup geldi şeyden, İbrahim'den, Moskova'dan, onu okuyorum. Hayatlar mektup. Otur, otur. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve muhterem kardeşlerimiz, bugünlerde Rusya'daki Nur-u Kur'an hizmetlerine ait gelen bir mektubu kardeşlerimize berai malumat takdim ediyoruz. Yarım asır önce Muazzez Nur Üstadımızın din derslerinin okullarda resmen de mutlaka okutulması zaruretine dair milletvekillerine takdim ettiği mektubundaki ifade ve beyanları şimdi yarım asır sonra gün ışığı gibi aşikara ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu mesele malum olduğu üzere dünya çapında çok büyük ve tarihi bir hadisedir. Ve din-i Muhammed'in aleyhissalatü vesselam son asırlardaki harika tezahürünün ekmel bir tecellisidir. Yine Hazreti Nur Üstadımızın Osmanlı döneminde şarttaki aşiretler arasındaki seyahatinde biiznillah ifade buyurduğu nev-i beşerin din-i fıtrisinin istikbalde İslamiyet olacağına dair müjdesinin tahakkukuna canlı bir misaldir. Muhterem kardeşlerimizin mevlid kandillerini tebrik manasında olarak bu mektupları arz ve takdim ediyoruz. Hazreti Üstadımızın hizmetinde bulunan talebeleri. Aziz ve muhterem abiler, bu sene Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği hizmet-i imaniyeden tahdis-i nimet nevinden biraz bahsetmek istiyoruz. Bu sene Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği hizmet-i imaniyeden tahdis-i nimet nevinden biraz bahsetmek istiyoruz. Kitap tabı, yeni dershaneler açılması, radyo ve hapishane hizmetleri, üniversite hizmetleri devam ediyor ve vüsat peyda ediyor. Bu yakınlarda 20 bin nüsa kitap daha basıldı. 10 bin hanımlar rehberi şimdiye kadar Rusya'da Türkçe, İngilizce, Rusça olmak üzere 170 bin nüsa kitap tab edilmiş. Kurban Bayramı namazından sonra mühim devlet erkanlarının tebrikleri okundu. O cümleden Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı, Bakanlar... Selamun aleyküm. Dondurucu bazı kardeş diyor, bu sene çok kesat diyor, kül vermiş diyor, yaprakta sallanmıyor diyor yani. Alışveriş yokmuş, dua edin diyor, şehrimiz açılsın diyor. Ben dedim ya onu için mi getirdim bunları böyle yani, hizmet açılsın diye. Ama diyor ki yok ben her zaman zaten şey derim, daha çok bol bol ikram edeyim diyor. Ta açılsın diye ben sevdim, onun için getirmedim diyor yani. Dua dediler, hadi bakalım Allah kısmetini artırsın, bizi muhabbet etsin, görüleceksin, olduğu tarzı göre bir hürmetin Fatiha. Arkadaşlar, şartlılar akıllıdır ha. Böyle malını kolay mı ucuza vermezler ha. Ya öyle gele. Öyle değil mi sen söyle? Ya baksana. Adam bir dakika veriyor, ortaya daha açıyor ha. Çekmiyor değil mi? Çekiyor. Şuna kapalı mı? Abi. Aziz ve muhterem abiler, Kurban Bayramı namazından sonra mühim devlet erkanlarının tebrikleri okundu. O cümleden Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı, Bakanlar, Valiler,
meclis fırka başkanları vesaire, Moskova Şehir Belediye Başkanı Jüri Lüşkov bizzat tebrik için camiye geldi. Çok uzun ve mazmunlu bir konuşma yaptı. Konuşmadan birkaç cümle. Hakiki imanlı insanlara zorluklar çıkarılan bir devlet inkişaf edemez. Binaenaleyh biz bütün imkanlarımızla hakiki imanlı insanlara yardım etmeliyiz. Bu devlet erkanı olarak bizim vazife borcumuzdur. İslam'daki ahlak prensiplerine çok muhtacız. Şimdiye kadar iki cami restore ettik, iki cami yaptırdık. Fakat bu son değil, daha devam edeceğiz. Petersburg valisi de camiye gelerek başına Tatar kalpağı koyarak konuşmasına Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun Resulüdür diyerek başlamış. Ve ayet ve hadis mealleriyle İslam'ın güzelliklerinden, o cümleden İslam'ın müsalaha dini olduğunu kaydederek bahsetmiş. Bu vali caminin restorasyonuna çok yardım ediyor. Kardeşler 23'ün sözü vermişler. Petersburg camisi çok muazzam ve güzel bir camidir. Asrın evvelinde Buhara emirinin teşebbüsüyle yapılmış. Şehrin merkezinde çok görkemli bir yere yerleşir. Çoktan beri dershane açmak istediğimiz Moskova'dan 170 kilometre Petersburg istikametinde yerleşen Tiver şehrinde dershane açıldı. Nazım ve Muharrem kardeşlerin gayretleriyle kısa zamanda çok hizmetler oldu. İlk gittikleri gün Cuma günü İmam Hutbe'den önce vaazı ve hutbeyi okumayı Nazım kardeşe teklif etmiş. O da 23. sözden, konferanstan, küçük sözlerden dersler okumuş. Herkes dikkatle ve hayretle dinlemişler. Fevş fevş insanlar gelip Risale-i Nur'dan iman ders alıyorlar. Şehrin merkezi kütüphanesine gitmişler, kitaplardan takdim etmişler. Kütüphane müdürü çok memnun olmuş, teşekkür etmişler. Bir daha gittiklerinde bu kitaplara çok ihtiyaç olduğunu ve mümkünse o kütüphanenin büyük salonunda bir ders teşkil etmek zaruri olduğunu kaydetmiş. Bir hafta önce bir ilan asarak mevzuyu ve günü belli etmek şartıyla ben sizi birkaç yüz insanın dinleyeceğine söz veriyorum demiş. Sonra Ayet-ül Kübra verdikleri bir meşebeyi orman memuru kitaptan ne anladığını sorduklarında ben bu kitapları okurken sanki bulak suyu içiyorum diyerek kitaptan nasıl lezzet aldığını ifade etmiş. Orada meydanda meşebe diyerek orman memuru meşebe diyorlar. Sonra Kur'an'ı tetkik ederek ilmi rütbe almış bir Rusya'nın camiye girerek İslam'ı kabul etmek istediğini bildirmiş. Ona biraz anlatarak Risale'lerden birkaç kitap vermişler. O hanım ertesi sabah camiye girerek ben Kur'an'ı tetkik edip ilmi rütbe aldım. Fakat bu kitaplarla hem iman, Kur'an, İslam neymiş yeni anladım diyerek heyecanla hayretini bildirmiş. Petersburg'a kitap anlaşması için gittiğimizde oradan 180 kilometre Moskova istikametinde yerleşen Rusların mukaddes adettikleri Novgorod'a uğradık. Orada çok güzel bir dershane var. Orada Resul kardeş çok güzel, ihlaslı hizmetlere devam ediyor. Orada cemaat sadece Ruslar. Oraya gittiğimizde cemaatten bir arkadaşın teşebbüsüyle 200 sene önce yapılmış 5-6 bin mahpus bulunan şehrin merkezinde bulunan hapishaneye geldik. Bizi hapishane memuru bir yüzbaşı kapıda karşıladı. Ve hapishane müdürü Arbay'ın odasına götürdü. Orada başka memurlar da vardı. Onlar bizim maksadımız neden ibaret olduğunu sordular. Biz de şimdi Rusya'nın en büyük problemlerinden birinin hapishane olduğunu, bütün hapishanelerin tıklım tıklım dolu olduğunu, milyonlarca insanın maddi manevi orada çürüdüklerini ve bu insanların sadece ve yalnız hakiki imana kavuşmalarıyla kurtulmalarının mümkün olduğunu anlattık. Ve gayemiz iman hizmeti, insanların cehalet ve sefalet bataklığından kurtulmaları için onlara bir nur göstermek olduğunu vesaire arz ettik. Onlar hayretle gözlerini bile kırpmadan adeta şoke olmuş gibi dinlediler. Ve bizim şimdi ne yapmamız lazım söyleyin, biz hazırız dediler. Şimdi haftada iki kere hapishanenin dahili radyosundan ders okunuyor. Ve onlar mahpusların sadece dini kitaplar istediklerini ve mümkünse hapishane kütüphanesine kitapla yardım etmemizi rica ettiler. Biz de söz verdik. Ve sonra Resul kardeş her kitaptan 50 tane götürüp takdim etti. Çok memnun olup teşekkür etmişler. O hapishanede Risale-i Nur'u tanıyıp hidayete kavuşan
Konstantin isminde bir Rus arkadaş başka bir hapishaneye naklolmuş. Orada risaleleri okuyarak başına cemaat toplanmış. O hapishaneden ona İslamiyet'i ilk defa anlatan Novgorod Müslümanlarından birisine mektup yazıyor. O mektubunda rüyasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Novgorod Müslümanlarından birisini gördüğünü ve İslam'ı kabul edip şimdi onu yaşamak istediğini, onun için bir namaz hocası istediğini bildiriyor. Ve ne kadar mümkünse risale göndermelerini rica ediyor. Çünkü diyor ki, Rabbim kulağı ve kalbi olan öyle insanlar gönderiyor ki, onlar Bediüzzaman'ı ve Risale-i Nur'u kabul etmeye hazırdırlar. Bu yakında o hapishanede de ders konulacak. Meyve Risalesi'nin tab olmasıyla hapishane hizmetleri sürat ve keyfiyet kesbetti. Moskova'dan 60 kilometre Petersburg istikametinde Sonnec-Nogorsk isminde bir şehirde de ders konuldu. Perşembe günleri orada ders oluyor. O kardeşlerle isimleri Kamran ve Ümit var, Tiver Camii'sinde tanışmışlar. O kardeşlerden biri olan Ümit var isminde bir kardeşin evinde ilk ders günü ders bittikten sonra Kur'an dinlerken biraz uyur gibi olmuş. Birden sanki bunu uyandırmışlar ve üstadı çok azametli bir şekilde görmüş. Bir eliyle de bir çocuğun elinden tutmuş ve ona hitaben ''Kardeşim, ben buraya cehaletle dövüşmeye geldim.'' demiş. O anda o kardeşin gözlerinden yaşlar akmaya başlamış ve soğuk ter basmış ve düşünmüş ki ''Acaba üstad beni de bu davasında asker kabul eder mi?'' O kardeş 10-12 sene evvel bir rüyada Hazreti Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali radıyallahu anh ve bir zatı görmüş. Şimdi o zatın üstad olduğunu anlamış. Bir gün Muharrem kardeşle gölün kenarında Ayetül Kübra'yı okuyorlarmış. Görmüş ki sema açılmış, Kur'an gibi ve göle Risale-i Nur gibi aksediyor. Ta çocukluğundan beri namaz kılıyor. Senelerdir bulunduğu yerde İslamiyet'i anlatıyor. Fakat kimse dinlemiyormuş. Şimdi ilk derste demiş ki, bu iki saatlik ders benim senelerce anlatmamdan daha tesirli oldu. O diyor, ben Üstad-ı Risale-i Nur'u bulmakla uzun iftirak acısından sonra şimdi visal lezzetini yaşayan bir haletteyim. Burada Merkezi Devlet Radyosu'ndan İslam'ın Sesi diye bir program var. Onlarla bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Onlara her hafta 400'den fazla mektup geliyor. Ekseriyeti Ruslar, talebeler, mahpuslar, ilim adamları vesaire. Bütün insan tabakalarından imanı susamış ruhlar adeta yalvarıyorlar. İmanlarını kurtaracak, takviye edecek kitaplar istiyorlar. O programın baş muharriri diyor ki, bunlar sadece ismini bilmiyorlar. Fakat hepsi Risale-i Nur istiyor. Onlara şimdiye kadar 240 tane kitap verdik. İleride o programda Risale-i Nur anlatmak teklifleri de var. Bu radyo Rusya'nın her tarafına ve Müstakil Devletler Birliği'ne de yayın yapıyor. Bu sene İslami Tebliğ'in Rusya Federasyonu arazisinde başlamasının 1400. seneliği tentenelli yani şaşalı bir surette kaydolunuyor. Birçok merasimler tertipleniyor. Moskova Belediyesi bu merasimler için çok yardım ediyor. Bu merasimlerin en büyüğü ve en ehemmiyetlisi Mayıs'ın 27-28'inde meşhur Kozmos Oteli'nde çok büyük kongre şeklinde geçirildi. Hicri 21 senesinde ilk ezan Derbent şehrinde okunmuş. Daha sonra Rusya'nın içine doğru ilerlemiş. Dünya işte ondan dolayı demek Hicri'nin 21. senesinde bu Derbent var ya Dağıstan'da. Orada okunmuş, donmuş, o da şimdi Rusya'nın arası ya. O Rusya İslamiyet bin yıl evvel gelmiş diye onu kutluyorlar şimdi yani. Güzel bir şey değil mi şey? Nasıl diyor yani şey, bir kadar şöyle değil mi? Bundan dolayı yani. Dünyanın neredeyse her tarafından misafirler vardı. Çok alimlerle, çok din hadimleriyle tanıştık. Bu kongre sanki Risale-i Nur'un teşhir kongresi oldu. İki gün sabahtan akşama kadar bütün dillerde kitap satıldı. Rusya'nın en meşhur Arap dili mutahassısı ve Celaleddin Suyuti'nin kitabını yeni tercüme yapmış bir Rus profesörle tanıştık. O Rusça kitaplardan kendisi aldı. Biz de Arapça bir Mucizat-ı Kur'aniye hediye ettik.
biraz Risale-i Nur'dan, yani Risale-i Nur'un bu asrın fehmine Kur'an'ın bir dersi olduğunu üstattan bahsettik. Şimdiye kadar duymadığı için çok teessüf etti ve bugün hayatında büyük bir hadise olduğunu sevinçle kaydetti. Ona Arapça külliyat hediye etmek istediğimizi söyledik. Çok memnuniyetini bildirdi. Bir Azeri profesör de Türkçe ve Rusça bütün kitaplardan aldı. Önce kitap satmaya izin vermiyordular. Çünkü çok yanlış kitaplar da neşrediliyor. Sonra sadece Said Nursi'nin kitapları satılabilir diye izin verdiler. Herkesin elinde Risale-i Nur vardı. Sanki Risale-i Nur konferansı idi. İki günde sanki bir senelik hizmet oldu. Petersburg'un en büyük matbaasında sözlerin tabu hususunda ilk anlaşma yapıldı. Moskova'nın ve Rusya'nın en büyük kütüphanelerinden biri olan Yabancı Diller Kütüphanesi ile anlaştık. Oraya Arapça ve İngilizce kitaplar konulacak. Novosibirsk'te üniversitede İlham isminde matematik muallimi bir kardeş güzel bir niyetle camide kalan fakir bir aileye pazardan bir şeyler almak niyetiyle çıkmış. Kendisinin de durumu iyi olmadığı halde bu şeyleri alırken üstadı görmüş. Gündüz vakti şehirde insanlar içinde birkaç dakika üstad ona bakmış. O üstada bakmış. Üstad 1. Harbi Umumi'deki elbisesindeymiş. Sonra üstad dönmüş, sokakta yürüyerek devam etmiş. Sonra İlham kardeş, kardeşlerin yanına geldiğinde çok nurlandığını söylemişler. O da senelerdir üstadı rüyada görmek istiyordum. Şimdi gündüz vakti Yakaza'da gördüm demiş. Umumiyetle Sibirya'da güzel hizmetler oluyor. İrkutsk'da hapishanede 50 kişiye ders okuyorlar. Krasnoyarsk'da, Altay'da, Omsk'da vesaire vilayetlerde hizmetler inkişaf ediyor. Kardeşlerim bu sene Yakutistan'da dershane açmak niyetleri var. Baş Kurdistan'da Fahrettin ve Neriman kardeşlerin gayretleriyle kısa zamanda çok hizmetler oldu. Tataristan'da, Kırım'da, Dağistan'da da hizmetler inkişaf ediyor, kökleşiyor. Ukrayna'da daha önce bahsettiğimiz Volodya isminde milliyeti Rus bir kardeşimiz bir aylığına Moskova'ya geldi. Şimdi Risale-i Nur'la 16 kişi hep beraber imana gelip İslamiyet'i kabul etmişler. Hatta Ukrayna'nın en meşhur papazının torunu Risale-i Nur'la Müslüman olmuş. Her gün Türkçe risalelerden ders okuyorlar. Onlar insanlara İslamiyet'i Risale-i Nur'la anlattıkları zaman dinleyenler hayretlenerek biz Müslümanları elinde silah merhametsiz birileri zannediyorduk. Bu ise bambaşka bir alemdir diyorlar. Bazı karşı gelen ve muhalefet eden anne babalara bizim de mi emsallerimiz gibi sarhoş, ayyaş, narkoman olmamızı mı istiyorsunuz dedikleri zaman onlar susuyorlar. Umumiyetle bu 2000 senesinin maddi baharıyla manevi baharı da hissolunuyor ve yaşanıyor. Bir iki güne Hacı ile İsrafil kardeşler Rostov şehrine dershane açmaya gidiyorlar. Rostov, Rusya'nın güneyinde en büyük şehir ve o bölgenin merkezidir. Ayet ile Nazım kardeşler Moskova ile Kazan ortasında 34 tane Tatar köyü olan Gorki vilayetine hizmete gidecekler. Kabardin-Balkar Cumhuriyeti'nin Nalçik şehrinde de çok acip ve hayırlı hizmetler oluyor. Mihman kardeşler orada. Dershaneye gelen gidenler, ders dinleyenler pek fazla. Müftü Efendi bize bu kitaplardan vagon vagon gönderin diye ricada bulunuyor. İnşallah yakın bir zamanda Rusya'nın her tarafında hizmetler çok gelişecek. Sibirya'da Novosibirsk'teki Muhammed Kamil, Omsk'ta Nur Muhammed ve Krasnoyarsk'taki Hamza ve beraberindeki arkadaşlar sevindirici hizmetlerde bulunuyorlar. Perm'de Hacı Ruşan ağabeyin büyük bir dershane yaptırdığını ve her tabakaya iman hizmetinde bulunduğunu haber alıyoruz. Hülasa, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 50 sene evvel milletvekillerine hitaben yazdığı mektubunda
din derslerinin mekteplerde mutlaka okutulması lüzumunu izah ve ihtar ettiği yazısının son cümlesini şöyle bitirmektedir. İki dehşetli harb umuminin neticesinde beşerde hasıl olan bir intiba-ı kavi ve beşerin tam uyanması cihetiyle katiyen dinsiz bir millet yaşamaz. Rus da dinsiz kalamaz. Geri dönüp Hristiyan da olamaz. Olsa olsa küfrü mutlakı kıran ve hak ve hakikate dayanan ve hüccet ve delile istinad eden ve aklı ve kalbi ikna eden Kur'an ile bir musalaha veya tabi olabilir. O vakit 400 milyon ehli Kur'an'a kılınç çekemez. Daha çok büyük vilayetlerde dershane yok. Dua edin, yakın zamanlarda oralarda hizmet edecek elemanlar yetişsin. Ve oralarda da dershaneler açılsın ve hizmetler daha da inkişaf etsin. Biz de bu hizmette ihlas, sebat, gayret ile devam edelim. Rusya nur talebeleri. Alın orada kuat. Onlar kodu kopya.